Hello, angni namgipa ripengrang, dakeming chinga da·ode me·bina re·angenga, dakeming na·simangnaba mesokatna am·enga, chingni me·biako. Chinga da·o uni gipin olanggen, abisa. Chinga me·bitchil sikenga da·o, ia angni nogipa me·bitchil sikengjok. Rama chel·a chingade sal ding·ako re·angna nanggnok, dakpile sal ding·enga. Na·songchi mai minga, chingade mota minga, mota. Sal ding·enga dakpile, chinga re·anggnok. Rama chel·a dakpile. Adha ghantarang nangaia re·angna, jachi. Neng·a. Rama chel·a. Aroba sal ding·a. Dakeming na·simangna rama re·angkode mesokatjok, dakeming. Sokbajok chinga a·palona. Neng·jok. Matchutisa gamenga chingade kangal mande. Jonggipa le ripina am·enga. Ai, chigengjok angni ma·jongmang. Bisongde garichi gamenga. Seba noko gari dongachim, diba ia chibol ching·ani gimin ra·baja. Asolde chibol ching·aro gipin jokode saksande childona man·jawa dakeming ra·baja chingade. Cha chitgni dake gama changgni garichi dakeming da·ode ge·nade matchutisa gamengjok. Na·songna skang chingni me· ge·gipako mesokatgen. Na·simang niangbo. Video-ko namnikgenchim ong·ode. Mesokate roako dakaia. Diba da·alo vlog ka·a dongjaro. Unigimin sa na·songko bilong jolagipa. Ua chingni skang ge·gipa me· nambaengjok. Namade ong·kuja indiba tangjokro. Ia cha·re rimitakosa ge·achim. Da·ode tangsimaha. Dispasan ge·aia. Kosakchina ge·na man·achim, indiba kosakchina ge·ora mande dongjanigimin, a·pal gamgipa mande dongjanigimin man·jaro. Ia kosakchinan chingni a·arangchim. Aro skangde iako ge·achim ine agana, angni ai baba. Da·ode ge·jahana, mande noko dongjanigimin. Buring dikpripengaha. Ambino chingasa ge·aigenokmo. Janggi tange donga ong·ode. Chinga tong·sasan ge·aijok. China ge·angaha. Imang ai chi buring dake nikatgipade angni ma·jongmangni, angni amani, abimangni a·palsa. Imang chingade da·o uanikode ge·chotangaigenok. Diba songchi dongkuenga, bang·a bang·ja, chingade a·palde bang·ja. Diba jekon chinga Isol ong·a, ukon chingade chu·ong nikaia. Aro bang·eba nikaiaha. Kimochinan chingni. Aro ua me· ge·gipa onade chingni aran. Gipinrangde ge·kuja. Chingasan ge·kuenga onode. Aro angni ma·jongmang ge·engjok. Chinga da·o aichi paksachiko ge·na am·enga. Chinga uchiko kam·gni ba saobade dobagni ba kam·gni ine agana. Chingade dobagni ine aganaia. Uchiko ge·na am·enga. Uchi kosakchiko chinga kam·gni man·paaro. Dobagni man·paa. Andakeming uchiko da·alde ge·emingna nokchi re·anggenok. Ian chingni eri. Iaba chingni an·chimna, indiba nokdon rikanigimin okora eri on·anaro. Chinga uchiko dobagni man·a, dakeming ge·chotangna am·engjok. Ai, buring dikgipade angni ma·jongmangnisa. Iasan chingni. Matchu dal·jaro, chingni matchide, jilum ong·a daken. Mui salenga, iako salmanjok. Chade mui dokenga ni bagana. Mui dokengaha. Matchotna bang·jaengaha. Ali repigipaban matchotna bang·jaengjok. Nogipade ge·na am·engaha. Mi ge·a matchotaha, da·ode chingade nokchi re·angenok, cha ringemingna, nokchi re·angenok. Da·sio mi ge·ako video ka·na am·achim, nora mikka wanigimin video shoot ka·na man·jajokro. Silama silja chingni mi ge·a, comment-o aganatbo. Nononi mi ama donna. Dakeming chingade baba dakainok. Dona chingaigenok.